abahi. Une ruine immense et formidable à voir, le jour qui se levait sur les tours aux flancs noirs, étalait sa lumière et, comme une ironie, faisait lutter sa joie avec cette agonie. Pareil à quelques monstres oubliés par les eaux, dont le temps, sur la grève, a rongé les grands os. La vieille basilique, avec des bruits funèbres, parfois, dans l'herbe haute égrenant ses vertèbres, livrée à la pitié du passant inconnu, la désolation de ses côtes à nu. Le toit, dont le squelette au décombre s'appuie, ployait sous 800 ans de soleil et de pluie. Les fenêtres, au loin, dans les murs élevés, s'ouvraient horriblement comme des yeux crevés, tandis que, dominant la montagne prochaine, empanaché de lierre et plus touffu qu'un chêne, avec ses chérubins qui se penchaient sur nous, ces diables grimaçants, ces docteurs à genoux, le grand clocher muet, debout dans les airs libres, gardait, miné d'en bas, d'effrayants équilibres. Si bien qu'on avait peur, en passant sous l'arceau, d'un souffle de la brise ou du poids d'un oiseau. Des enfants se roulaient au pied des murs, dans l'herbe, mais l'insecte caché faisait un bruit superbe. Les genêts d'or ouvraient leurs bouquets éclatants. Tout riait, tout chantait, tout vivait. Et pourtant, des gazons répandus en touffes inégales, du rire des enfants et du cri des cigales, des fleurs, des nids joyeux, des buissons chevelus, quelque chose montait des temps qui ne sont plus. Comme une odeur de tombe emplissait la vallée. Une cloche tinta, misérable et fêlée. C'était pour une morte, un doigt être emporté, qui dormait là depuis 1 an, tout à côté, dans l'enclos qui verdoie avec ceux du village. Or, vers le bout du cœur au moins effondré par l'âge, comme un radeau survit au vaisseau naufragé, quelques planches aidant, on avait ménagé un coin d'asile occulte, une chapelle, un bouge, 3 femmes en haillons sur le vieux seuil qui bouge, avec un mendiant hâve et défiguré, le rosaire à la main, attendait le curé. Et rêveur, appelant, pris de pitié sincère, j'entrai. J'étais venu pour cet anniversaire. Près du catafalque en drap noir, jauni par des lueurs de cierge, un vieux bedeau me fit asseoir, un vieux bedeau vêtu de serge. Et vers l'autel tout crevassé, entre 2 drôles en galoche, le prêtre, œil cave et front glacé, se hâtait au bruit faux des cloches. Pendant que, du fond de son cœur, il versait le flot des prières, on entendait siffler en chœur tous les nids cachés dans les pierres. Un pinson des plus étourdis mêlait, perché sur un Saint-Georges, aux sanglots du Doplofondi, la chanson des blés et des orges. D'autres, malgré l'événement de cette pompe mortuaire, se balançaient joyeusement à la lampe du sanctuaire. Et, changeant son rôle aujourd'hui, plein de caquets et de bruit d'ailes, chaque pilier servait d'appui à la maison d'une hirondelle. Le pauvre confessionnal se cachait, triste et taciturne, n'ayant plus à son tribunal que l'aveu du hibou nocturne. Sur l'autel au maigre décor, un grand Christ oublié des masses montrait tout le long de son corps
le baiser visqueux des limaces et des insectes étonnés se tumulte avant dimanche parmi les vieux bouquets fanés se traînait sur la nappe blanche, tandis qu'un frêne au jet ardent, crevant la muraille entr'ouverte, pour voir ce qu'on fait là-dedans, passait en haut sa tête verte. Les trois femmes et le vieillard, agenouillés au fond de l'antre, répondaient d'un ton nasillard au fossé enroué du chantre. Et je songeais au siècle fort, où, loin du doute et des scandales, de ce vieux temple à demi-mort, un peuple entier baisait les dalles. Voilà que tout à coup, dans l'air, autour de moi, sur mon front, sous mes pieds tout chancelant d'effroi, un changement se fit, énorme et sans exemple. La chapelle à grand bruit s'abîma dans le temple. Et le temple lui-même, avec ses 100 piliers, ses 100 lustres pendus à ses 100 madriers, sa voûte formidable où l'encens fait des ondes, son orgue au loin, tonnant sur les foules profondes, dans toute sa grandeur, comme au jour qu'il est né, parut debout, vivant, terrible, illuminé. À 2 pas de l'autel, sous le banc des chanoines, fume, dans l'air glacé, le troupeau gras des moines, qui tous, le corps d'orin et le capuce au front, songent aux espaliers où les fruits mûriront. Et les yeux demi-clos ruminent les histoires des longs repas servis dans les grands réfectoires, quand le carillon clair s'élance jusqu'au ciel, pour quelque épiphanie ou pour quelque Noël. Seul, au plus haut du cœur, dans ses habits de fête, soindé de brocart, crosse en main, mitre en tête, l'abbé, son fauteuil dont les 2 bras sont d'or, se soulève à moitié pour le confiteor. Et, promenant partout son regard pacifique, dans un redoublement d'encens et de musique, au peuple, par bonté, se laisse voir un peu, rose comme une vierge et calme comme un dieu. Et là-bas, tout là-bas, comme au fond d'un abîme, laboureur émanant sur qui pèse la dîme, garde-chasse étranglé dans l'étroit queton, maigre pasteur, debout sous leur peau de mouton, von archer guerroyant pour les droits de l'Église, tous ceux qu'au même joug la misère égalise, contemplent, éperdus ainsi que des enfants, les beaux surplis brodés, les drapeaux triomphants, les vitres de couleur d'où les saints vous regardent, si bien que le temps pèse et que les heures tardent, pour s'en aller plus haut que le séjour mortel, oublier leur néant dans la grandeur du ciel. Les hymnes, cependant, sous la nef emportés, s'élargissent au loin, par 100 voix répétées, et, du portail plein d'ombre au cœur étincelant, dans l'écho des piliers remontent en roulant. Choc des vents déchaînés, bond d'une mer immense, bruit qui tantôt s'arrête et tantôt recommence, selon le rythme antique ou l'ordre souverain, du chantre au grand poumon qui mugit au lutrin.
Non, c'est un rêve, c'est un rêve. Le temps ne se retourne pas. Dans sa main de glace, il enlève toutes les choses d'ici-bas. Rentrer en foule sous ses dalles pour ne plus jamais revenir. Spectre de moine à sandales, dont ne veut plus notre avenir. Crouler, nef où sont les vertiges, et que la splendeur du ciel bleu, ô cierge, sur vos longues tiges, fasse pâlir vos fleurs de feu. Assez de nuits et de mensonges, assez de peuple à genoux. 2000 ans, c'est trop pour un songe. Réveillons-nous, réveillons-nous. Vent des monts bruyantes ailes, voisin des astres radieux, pousse au fond des noires chapelles ton air libre où meurent les dieux. À moi, glaïeul, genêt, ortie, à l'assaut, les verts escadrons, plantés au dos des sacristies, vos échelles de liserons. Grimpez sans peur aux murs qui penchent, noirs mulots, lézards aux pieds froids, sifflez, pinçants, c'est la revanche des prés, des ondes et des bois. Et toi, la mer universelle, toi, la nourrice au large flanc, dont le lait pur à flots ruisselle, du haut des cieux étincelants. Toi, qui marches fier et sans voile, sur les cultes abandonnés, et, par pitié, dans tes étoiles, cache les dieux découronnés. Toi, qui réponds aux calomnies des aveugles niant le jour, par des tonnerres d'harmonie et des cataclysmes d'amour. Toi, qui proposes dès l'enfance à notre faible humanité, pour symbole ta confiance, pour évangile ta beauté. Entre, ô nature, avec ta joie, ton soleil et ton mouvement, et qu'on te laisse cette proie à dévorer tranquillement.